Suratul Fatiha. Sura ibár nam Fatiha, zar maáni kúloni. Híbare kúloni dhaha giyé dé híanor wojá bilkúl zahér dé ki, híba loi Kuranor sáñt gorá giyé. Ibá uggúa Mokki sura ar háñt ayat ola, zeçé Bismillah yó cámil. Ar ibá Kuranor 114 surar foóila gúa sura. Ibá Kuranor kúlasa, zeçé wujud, touhíd adde kiyamotor hotá hoiyé, hók mabudor foriso diyé, ar mabud adde bondar taalluk, yáni ebadotor usúl boyan goijjé, uzu rasta ar híanor hédayot adde híanottú gumrair toskara goijjé, ahérittu rastawala adde rastahara ókkolor híkka icára goijjé. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. الحمد لله رب العالمين. Tamám taarif Allar, zibá jáhan ókkolor Rob. Yáni, alhamdu maáni bála gun, gom sifot, kamaliyotor gun ókkolor uore taarif gorón. Rob maáni banoiya, faloiya, maroiya. Lofzó tinúa ek cámilat, Rob hoóde lofzóttu buzá za. Allah Taala baade zedún siz ókkol asé beggúnoré alom huá za. Tóile alamin maáni jáhan ókkol, motlob gairullah. الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya, yáni Rahmán ar Rahim lofzó dunúa rahám hoóde lofzóttu neille dé sifati nam ókkol. Rahmán maáni behód rahám goróiya, motlob imandar adde beimanoré goré dé rahámottu sifati nam, zeén neki rizik de. Rahim maáni oti rahám goróiya, motlob hás gorí imandar ókkoloré goré dé rahámottu sifati nam. مالك يوم الدين. Bodolar dinor malek, yáni kiyamotor din Allah Taala baade ar honókiyór kémota nosolibóu. إياك نعبد وإياك نستعين. Añára serof tuáñr ebadot gorí ar serof tuáñttu añára modot sai. Yáni zeto kisímor ebadot ókkol asé, híin beggúnor eggúilla hókdar serof Allah. اهدنا الصراط المستقيم. Añáráre uzu rastagánor hédayot do, yáni musúlman ói baade yó Allattú uzu rastar hédayot magon maáni Islam uzu rasta noó de noó, zeén neki Islamor ducmon ókkole sual tule, bolke ehón asé dé uzu rasta híanor uore othol rakíbolla dua goré dé, yáto Islamor uore furafuri rakíbolla dua. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Uitarár rasta, zetarár uore tuñí neemot diyó, gozob diya giyé dé hítarar noó, ar noó gumrá ókkolor. Yáni, Allah Taalaye diyé dé neemot, yáto bokcíc, hían óiye dé hédayot adde estekamot. Ziyán nobi ókkol, siddik ókkol, cóhid ókkol adde nekkar ókkoloré diyé. Mogdub alai maáni zaré Allaye gozob diyé, hítara óiye dé Yohúd ókkol yáto mucrik ókkol. Ar dollin maáni gumrá ókkol, hítara óiye dé nosára ókkol ar munafek ókkol. Hé duní kisím uzu rastar uore nái dé híanot borabor. Lékin dollinottú aró mogdub alaihim bec naforman.